En 2minutos.tv vamos a mostrarte cómo configurar diferentes ajustes de sonido. Iniciamos en Aplicaciones y luego presionamos Ajustes. Dentro del dispositivo, que es de color anaranjado, seleccionamos Sonidos y Notificaciones. Comenzaremos con modo de sonido. Al presionarlo, nos permite tres opciones: sonido, vibrar y silencio. Si seleccionamos sonido, en la opción volumen podemos definir el mismo de manera independiente para las llamadas entrantes, multimedia para los videos o música que escuchemos, notificaciones para mensajes o emails y sistema para los sonidos referidos a avisos del sistema operativo. Al seleccionar la opción tonos y sonidos, lo primero que podemos definir es el tono de la llamada. Hay diferentes melodías precargadas para elegir. Al tocar cada una se escuchará y quedará elegida. También podemos seleccionar añadir tono y luego presionamos selección de sonido para elegir una melodía que tengamos en el móvil. Damos a aceptar y, como podemos ver, la incorpora en primer lugar.